Ben milli olduğumda 16 yaşındaydım. Bazen ereksiyon da olamıyordum. İleri geri pompa yaptığın hareket. Taşlığa bak, taşaktan yürüyemiyorum. Gördün mü? Gene bana böyle buyurun dedi hakaret etti. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Soros çocuğu, operasyon çocuğu. Soros çocuğudur ve operasyon çocuğudur. Bu kadar açık. Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun. Polis var, ananı avradını her tarafını. Kamyoncunun yanındaki gavaşe var ya, gavaşe. Ya kimisi bekar. Byron! Ho! Byron! Ho! Byron! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ateş bastı beni. Ben biraz çıkacağım dışarı. İlim yolunda var gücümüzle çalışacağız. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Deli bozuk Safiye neredesin? Çabuk gel buraya. Abi bir kahve getirir misin? Kaçıyor, piçe bak. Kaçıyor lan. İyi günler Akasya Durağı ve onun çok değerli emekçi şoför kardeşleri. Büyücüye saygısızlık istemiyorum arkadaşlar.